Kristu vdòng taq vpǿì we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe svng pv̀mrà wvnge. Dèni nø August shvla 24 ni lvbán tiqni taq gòng ráshà we íe. Dèni Gvrayí zi we rvtø̀ shvla vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshà mòngkà 1 tø 45 cì kèní 50 cì mòngkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Pilipmí Nataniel svng lá lún bǿà nø ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàdvtutshúrìí gø tvnungò nø vrū yv̀ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà a lòe. Wekvt Natanielí ang svng Nazaret mvrèng kèní nø shvla we kapàn bung long nì ma a lòe. Pilipmí yv́ngv́m shòlè a lòe. Nataniel ang yv́ng svng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dvng tvnungò nø ku dvgò nøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kàyv́ng kèní ngà svng èshvng ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Pilipmí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwē tø̀ng nv̀mpvng ø nà èvl dvgvp kèní ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø Rabbiá, nà nø Gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwē tø̀ng nv̀mpvng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wvngkà rvt èkv́mèò. Ya mvdv̀m té ring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe a lòe. Bartolome wa we bø̀ng svng Mako dvbùshà mòngkà nvng Luka dvbùshà mòngkà yv̀ng lúnshìe. Dèni Yohan dvbùshà mòngkà taq ø Bartolome wa we bø̀ng svng mvyv́ngshì nø Nataniel wa we bø̀ng mv̀nglè yv́ng lúnshìe. Nataniel nvng Bartolome nø dvgá vsvng mví vsvng tiq gǿ wa íe wa nø mòngkà taq kèní shá lúnshìe. Kangpè Yesu nø Nataniel svng vzv̀ng kèní sháòe. Pilipmí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwē tø̀ng lv̀mpvng ø èvl dvgvp gvni nàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung long nì ma wa dø tiqdvchá nøngmaq gø shvla we kapv̀n vl rvt Gvrayí ègoshà ma dvdvmlv́m waì. Nøngmaq rvgaq vsvng rì nø mvrà vl rì íshàe. Shvla rvt kø̀mzøp rvt Gvrayí go we nø mví. Inìgø té kø̀mgøp kø̀mzøplv́m rvt Gvrayí ègoshà we íe. Dèni mòngkà taq kèní nøngmaq shvngbe svng Gvray nvng tiqdø vllv́m rvt Gvrayí ègoshàe wa long svng dvshvt we íe. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzv̀l long vtoshì lè lunnøng shvngbe kaq svng oqà.